Skang khe, joto no phaing kaham. Tini chung bises khe ma kthunglaimung ha. Poila wo je social media ba kaukma thungnaiha person no, bo ang no keha sungmung, sungmungma bini ha ang no snimung ri di hing ye ang pai ye snimung ri nai. Aini mung ha Bailoram Reang, ang ha keha Bru Songrongma Mthoh ni branch organization Bru Joint Mthoh ni ong ye Central Committee ni ye Chief Organizing Secretary wo post wo tong ou. Hing khe ro wo chung tini yo bises khe kthunglaimo khe chung Omorpur sub division ba Omorpur haphai ni ye Bru Songrongma Mthoh ni ong ye chung tini yo press meet khe ni ma phai mi. Press meet khe ni ma phai thing yo spo spo tong hingmo le uposthit wo chini Bru Songrongma Mthoh ni ong ye Mother Committee ni ye Vice President jang chini achu, tarpore tong chini Central Committee ni ong ye no Bru Songrongma Mthoh ni ong ye observer jang chini Mama Sanjit, tarpore chini Omorpur ni ong ye haphai ni ye, haphai body ni member, te ro wo chini Joint Mthoh ba bibhinno para ni ye chudri rao keha keha khe mungsa ya snimung ri thanng ya, jang pho bung pho no central ni ye bung pho keha daito tong ou chini mama Kleming pha. Khe chung ro wo dui tinta branch organization ni ong ye no chung tini ro wo uposthit ong phai mi. Main karon tini ni agenda kma no tui ye chung keha press meet khe ni ma phai ha, abo no taoh sa ni thanng nai. Jara Tripura manang, Assam pho tongthou, Mizoram pho tongthou, Myanmar pho tongthou, chini je Bru tongnai rao ba bibhinno tribe, bibhinno sorkar tongthou khnathou. Chini keha tini yo chung protibad khema ba objection khema bai ye chung ma phaimo ni press meet se ong nai. Abo press meet khe kma hingmo le ching 1971 son ching yo chini Tripura rajyo wo pho no chini 10 bosor ontor ontor wo ba adom sumari hing yo abo no census pho no hing yag ou English bai. Abo brouh tukemo hisab, mane mtui tribe, mtui tribal, mtui brouh, mtui jati, mtui somprodai. 10 bosor por por bo brouh gonona ong ou. Abo gonona ong phaimo 2011 son no chini Bru ebong chini Reang dopha rao, Reang somprodai rao ni arphuh wo 1,88,220 jona sorkar ni record census survey khemo zaga wo record tong ou. Already taoh pho no Google wo pho no sonai hai khe nuh ou abo. Hing khe 2021 wo khe uchih ha 10 bosor kaha. Arphuh uchih ha chini TRP and PTG department ni through te ba sorkar ni madhyome, Tripura sorkar ni madhyome at present census ong ha arphuh wo. Census mo ba brouh gonona tuke ha, chini Bru rao ni baoh ye, chini Reang rao ni baoh ye. Tukemo aro wo hisab mai ya phi ha, skang wo se 1,88,220 jona ong tongmo se, 10 bosor por wo uchih ha, tuke phimo se kma phai phi ha, result 1,84,000 something se phai si phu. Abo dei khe joto dopha ni somajpoti rao no ring ye keha Agartala wo ring ya phuh wo bo no nuh ye, bo census result no nuh ye chini Bru ni sing ye chini Bru Songrongma Mthoh hing ye keha tongmo bai chini General Secretary Bromnang Khonoram Reang bo no bung khna ye bkha bai mile phai ya, choung ye mile phai ya. Abo yang phuh wo bung bo kok tei se prostab khe ha. Abo hall wo ang phuh ni meeting yo joto somajpoti rao ni ring ya phuh wo. Chung le 10 bosor por ri hisab khe ye uchih ha count khe phi ye brouh no census khe phi pho de chini le ulta minus ong phi thanng. Tre bare phaimo plus ong phaimo le phai phi ya, mano 1,88,000 ni above ong phi tongmo ni uchih 1,84,000 ong phi thanng hing ye ang phuh wo sungmung achai le ha. Kau sungmung, question phai ha. Abo se koyek jon sami hing khna wo phuh wo, aro hall wo tongnai rao aphuh ni meeting yo. Nrao ni Reang rao khe bini jati no besir bak la thanngmo ni karon no nani songkha minus ong kha hing sa. Abo obastob kau. Abo din ma kau rao kuno dino real kau ya abo, kau boi ya abo. Ang bo ye mane lamai ya bo le chung, nang sorkar rao se chung no bini jati no la thanng bai kome thanng mi hing khe chung tre abo no mane lamai ya chung chini Bru ni madhyome, chini Bru Songrongma Mthoh ni madhyome chung bo no objection khe bo chung no tre waiha chance di chung resurvey khe nai hing ye chung aphuh wo saimo tong sorkar thing yo. Copy tu pho no chung memorandum copy yaphaihmo tong. Joto chini Bru toisa toiphi de tong, hathái haphung, harung de tong, hasuh de tong, tini gari paiyama zaga de tong, current paiyama zaga de tong, abo no chappa chappa, walai kaham pho bad khe ya khe phisa khaoh ye tuke nai hing ye chung arphuh wo saruh ou. Abo ni karon no tui ye chini lai thanngnai salnoi saltham skang wo khe chung mangha, abo no tui ye khnasao phi ha khupo, census khe man baoh ye, survey khe man baoh ye, obo maisa nai, brouh selection nang tong ha hing sa ou. Hing khe tender pho no call ha hing khna ou. Khe tender call mo pho chung si ya. Chung keha objection khe tongnai, chini Bru Songrongma Mthoh ni ong ye chung keha dabidar, bo no tre hai survey khe mai chung saing tongnai rao, objection khe tongnai rao. Chung mungha pho si ya, khupo pho mai ya, khna pho khna ya, tarpore tender call tha. Tender call thing yo keha takhu chini mai ha hing khna ou, chini Kongthai Bara ni sino mai ha hing khna ou. A Kongthai Bara maimo ni bsing yo brang chini Bru Songrongma Mthoh ni demand, brang se objection khe tong khe brang bai kuno krung ya man se, kuno nu information, communication sara wo se tender bung mai ha khe mai ha, bas kaham ha. Arpho chung bai krunglai ya mani, bekhe bo no khe phi ya nai, bekhe he si sapla phi nai, mtui haphai yo, mtui division wo, mtui district wo, thanng khe sbo ye malai hing khe, panchayat wise, para wise, haphai wise, abo no sbo totho la ye sbo abo no jasai khe ye khaja khe, susto todonto khe kaham khe totho la ri phi no sbo hing khe chudri rao pho information mai ya, juai mthoh pho information mai ya, broi mthoh pho information mai ya, kormochari pho information mai ya. Amo bai chung taoh wo khna phi ha, BSM ni madhyome kisuta, protekta division wo, protekta district wo selection chole ye, hisab taoh wo survey chole tong khna ou. Para para kasai hisab khe tong khna ou. Chung Bru Snungnai Mthoh ni upor wo pho chung being ni thanng ya, kaso ni pho thanng ya, YBA pho khe thou, BSM pho khe thou, Songrongma Mthoh pho khe thou, tarpore nini o, chini A to Z chini Bru ni bsing ye NGO tongnai re je pho khe thou, hisab la thing le survey khe thing le. Arpho tender call khe pho chung sithai nang ou, abo ni chung ek number chung dukho. Tarpore wo bo no systematic bekhe chung khe hai khe kaham khe hisab lamai nai. Keha keha purbe bo chung hisab lamo nuh ou. Ekta para wo thanngnai ha, achouhnai ha, arphuh to offline system. Ekta zaga khata tuikhlai nai ha, keha brouh no si de si ya, si ya de, chudri no de ha, karbar no de rom nai. Rom ye kumu phona na poribar ka, asuh poribar ka ong khe krungha zaga achouh ye survey khe thanng, hisab la thanng. Tarpore wo mmung mai ya to khe, mmung kroi mai ya, achai jori ma rao khe hisab pho khe sing ya thanng. Yabo dei thanng ye chini Bru, mane population kom thanng. Tripura rajyo chung ditiyo brihotom songkha, second largest population hing chung snimung ong tong chung, identity ong tong. Arphuh taoh khe last wo se souhnaima kam tong ha bodei tongmo hai khe. Abo ye bo no chung nidda khe ou, chung bodei khe, maisa nai, kaham khe sa ya mani, kaham khe sung ya mani, uchih ha chung totho bodei la hing khe, bul wrong result no bai khuiphi nai chini population count khe thing ye. Are hing ye, chung bo no bari khe chá ya mo chini Bru Songrongma Mthoh ni torof theke, chung mai ha ta uchih resurvey khe mani uchih ha sujuk pai ha, boro wo chung uchih ha mane postpone khe gra thou hing ye chung objection khe phi ha, lai thanng 19 tarik 5 mas 2026. Bo no chung TRP and PTG department ni ye keha Government of Tripura director ni thing yo chung objection khe ou, Bru Songrongma Mthoh ni torof theke. Bo no postpone khe kha di, nang thik ase, tender mai nai ha, tender bung, sbo no lai bung khe ha, bo chung si ya, chung pho no si nang nai, chung yak bo chung brouh nai ri nai, chini Songrongma Mthoh ni pho tongnai kisuta, YBA ni pho tongnai, Snungnai Mthoh ni pho tongnai, BSK ni pho no tongnai, Toima Mthoh ni pho no tongnai. Je pho tong, chung je no lasi no chung khe nai, chung Bru ni hing khe sphai ha. Arphuh Bru sara le chung Bru area wo hah ye chung hisab lamai ya. Aro zaga knowledge ma tongnai, tini aro zaga para wo thanngnai, aro para ni chudri sbo tong, bo no chung information khe nai, abo chudri malai ye, jodi kisu kaham khe para ni brouh no pho pa nuhthai, poribar korta no keha keha sai tini census khe pai nai, tongpai di hing ye, jate khupo maimo jat khe. Taoh wo khnanai ni zaga zaga wo census khemo se, hota do are pho si ya, are pho si ya, mungha msi souh ya ye, keha khe nung khe nuh mai nai, nung khe nuh mai ya, bo thanngnai ya, nungba akhe thanng mi boi sami rao pho khnapai tong, ang no call khe sungpai tongnai pho no tong, msi souh ya ong ye. Khe bo no kaham khe para chudri karbari, tre nini somaj bai krung ye tongnai YBA pho ongthou, nini Snungnai Mthoh pho ongthou, brao bai kaham khe ongkrunglai ye, kaham khe alochona onglai ye, salai ye khemo haing khe chung bo krolai ya kha mo, haba pho thanng ya ong tong kha mo, abo naisao pho no tongmai kha mo, abo dei khe chung hisab thik mai nai ma chung. Khe taoh wo khnaphimo uchih ha, jara je survey khe thanngnai rao, ba census khe thanngnai rao, brouh hisab khe thanngnai rao, je para para wo thanngnai rao, brao no per family wo 40 taka ba 30 taka hing se khna ou. Ang khnamo khe 40 taka first wo khna ou, keha poribar wo complete khe mai khe bung no 40 taka ri nai hajira. Kintu abo chini hisab wo chung hisab khe nai phai mi sorkari mo ni bsing yo, 100 teka ni above ma tong jang. Asuh thuh wo na khe jara survey khe rao. Abo dei tongmo zaga wo se 40 teka jora se rinai hing sa tong. Hing ya keha brouh no sungnai mi 40 teka pho samai ya 30 teka se sa ou. Hing khe brao le kma, brao pho no 30 teka bekhe, keha keha chung ou. Chung 30 teka bai khe haing khe saha hajira, koi poribar khe mai, hajira de sung ri lamai ma pho no se chung thanai keha keha khe. Pa se chung ya pho. Amo ye aro zaga wo chung tre se nosto onglai mano. Keha zaga achouh ye, msu kona achouh ye, ang tini aini output, tini yo atoi para, atoi para wo, atoi ponchayat wo paiha bo ek mas ni bsing se target yamo bo si ang output, tini ang mai sanai record yaphai ri mai ha. Abo ni btha hing khe, work report yaphai ri mai ha khe ang beton mai khe se paiha, ang 18,000 de mai, 15,000 de mai, 16,000 de mai. Mai tha khe pai haing chung tha khe chini hisab tuke ya nai kaham khe no. Abo dei man hi chung postpone khe di hi sorkar thing yo chung objection khe ou, postpone khe ga di bono uchih ya chung alochona kaham khe khelai ye, chung brouh chunglai khe mai ye chung press meet khe. Ame, kisu din age chini central ni GS brouh song no ni khono ram di ang bung khe. Tarpore chung bo haphai ye tini yo chung bo no tui ye no chung press meet khe ni ma chulai. Hing khe bises khe ang kabong chu ou, jara songnai thok phone thou, YBN phone tong thou, ba chini kisuta songrongma mthoh ni khenai ni bsa tui bsuhthai pho no maising tong ro wo, aro se survey kaun khe thing yo khna ou. Khe brao no takhu mkhu rao hano phaiyong song, brao no bo bises khe request ma khe ou, maimo le chung taohsa per family yo 50 teka, 60 teka, 100 teka, maithai tongmo zaga wo se chung 30 teka, 40 teka rao bai khe tongnai hing khe, kuno information sara wo, kuno communication sara wo tong hing khe chaya, abo ye kaham khe survey khe ma bai brao pho no stop khe tong ye, kaham khe chung brao bai head office wo je samung tangnai tender mai ni ha bai pho no ong thung, minister bai pho no ong thung, chung salai ye, kaham khe chini song mthoh ni madhyome salai ye, kaham khe tre bai ha survey bo postpone khe ye, date fix khe phuh se, nang no pho survey khelai phi si hing nang no pho ang kabau jao. Bises khe chini houhgra rao salai tong ou, abo ye ma khe nai, oro wo chung songrongma mohasro khe nai, abo hing ta chunglai di, joto chung chini Bru ni NGO joto no chung oro sujug lalai nai. Are se, abo ye tini ni bo main mul agenda khe bono no tui ye chung tini ni press meet ni. Hambai, joto. Hambai, joto no tini yo bo chini video no nai tongnai sara Tripura ni baire wo jara tongnai Bru jati hing ye nai tongnai rao no keha sakhlai ni. Saya bo youh ya ni bo o karon wo chung sathai bai dong ha. Tai pho aini je jang de bra tongnai, juai mthoh ni kaham khe sabai khnari ha. Taohsisa ang samchumo kau khe bo se chung chini Bru jati ni hing ye bang khe department khusa kau ye chung no riyagmo ni bsingma wo se chung dirgo onek bochor jabot chini dabi dawa bonchito khe ye chung no under estimate khe mo bo wo chung sani bai dong ha. Taoh wo, chini Bru ni wang khe phaimo zaga wo ticket ma hing ye resurvey chung tei pho sakhnari ha kaham khe. Boro tender riyagmo wo chung chini Bru songrongma mthoh chung dirgo din dabi khe bo tender taoh souhphaimo chung siri ha ha khe. Taoh bo siri pai ni pore wo chrai rao no je babe ticket riyagma resurvey bo wo niyom khemo brao sothik babe rang honorarium mai ya. 30-40 taka hing khna ou, kintu chini central government je decision khe ye rimo pare family yo 100 thaoh ya mai ma zaga wo bodei khe bonchito khe di khe chung buskang wo chini ba wo kuti kuti ri ya pho no chung bodei khe bonchito ong tong khe chung ma chá ya nang nai, abo chung sa ni bai tong se boro wo bul si ya no ada khe resurvey khema wo Bru songrongma mthoh rao kaso mi hing ye chung wano abo ya. Je taoh wo ticket nai brouh rao no ticket tho, je taoh wo niyom khe nai rao no khe tho, arpho chini rangkho poicha honorarium riyagmo no sothik khe riyag tho, chini system ticket mo no jate sara Tripura Bru poribar mistake ong yamo khe ye, maising phe ma khe, bono achouh, tre discuss khe ye salai ye, para ni Chaudhary Porishod ni ticket pai hing ye clearance lapaimo ni por khe, abo system pura okay ong nai hing ye taoh je salaimo mote di khe, ongma khe salai ni ong thou. Abo wo bul chialai nai ya, chung kunu kasom ya, postpone taoh wo apatoto khe tingga di ma hingmo khe bom ba wo. Akhe tre keha kau khe para wo se thanngma tong ou onek brouh, town rao wo se thanngma pho onek brouh tong ou, town wo chini Bru poribar tong ou, aboro wo taoh wo takta je brouh ticket ma niyom khenai rao brao sipai ya nai abo town wo se thanngma, abo sbo sinai khe le Chudri para ni Chudri Porishod rao brang kaham khe sinai, abo wo chung Bru Songrongma Mthoh ni theke dabi khe ou, para ni Bru Chudri Porishod rao no sung ye clear khe ye poribar para bsa ka kroi pah sikhaoh ye abo clearance brang thing ye la ni ong thou. Er pore wo okay, mai ma ong thou. Are hing ye buskang wo chini Bru sara Tripura manang ni sungkha bangmo sothik babe mai ni ong thou hing ye joto pho nangkhrih ye, joto mthoh tongnai rao pho nangkhrih ye, bono chung je taoh wo dabi khemo, mthaohmo bada khe mi hing ye chung ano, kintu bada khe mi ya. Chini baoh wo chini sothik rang chung mai thou, sothik poribar chini sara Tripura wo bono jonogono nang thou hing ye se chung dabi khe ou, khe tre kau bang sa ya, joto no chini Bru ha manang tongnaima no chini taoh bo chung samo kau no nangkhrih ye bo kau le kau boino hing ye chung ye, chung no phai ri ni ong thou hing ye the thini kau sa ye, khromung yaphai ye, khakchangma yaphai ye, aini kau rao kai ha. Hambai.